ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال العلامة قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، نفعنا الله تعالى بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره وبكم في الدارين، آمين. Faslun, dhinèng panèka sèttong fasol. Ayo baca koma rèya. Sebelum nikah. Enten lagi nyoro maca, belum bus-nabus kèya. Mon ta' bâli aku potongan ta' èsoro. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى المريد أن يجتهد في حفظ قلبه من الوساوس والآفات والخواطر الرضية. الرضية. الرضية، وليقم على باب قلبه حاجبا من المراقبة يمنعها من الدخول إليه، فإنها إذا دخلته أفسدته، ويعسر بعد ذلك إخراجها منه. وليبالغ في تنقية قلبه. Cokop, cokop, cokop. Bismillahirrahmanirrahim. وعلى المريد, bân panèka wajib ing attasè murid. Sèra murid nèka orèng sè ngarebbhâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Murid. أن يجتهد, dhinèng kodhu ngabbhiyâghi. Ngabbhiyâghi kakowadhân في حفظ قلبه, ing dâlem ajâgâ atè, من الوساوس, dâri bânnya'-bânnya' gangguan, والآفات, bân bânnya'-bânnya' afat, bârâng bahaya, والخواطر, bân bânnya'-bânnya' karentek, الرضية, sè jhubâ', والخواطر, bân bânnya'-bânnya' karentek, الرضية, sè jhubâ', وليقم, bân beccè', وليقم, bân beccè' makowat, ra. Otabâ jhennengngaghina pasèra murid, abângona pasèra murid, على باب قلبه, ing attasè labângnga atèna murid, وليقم, bân beccè' abângona pasèra murid, على باب قلبه, ing attasè labângnga atèna murid, حاجبا, dâ' ka penghalang. Penghalang dâri napa? من المراقبة, nyatana dâri tineliti. من المراقبة, nyatana dâri tineliti, يمنعها, sè nyegghâ ponapa? Muraqabah, ha dâ' ka wasawis, من الدخول, dâri maso', إليه, dâ' ka قلبه. فإنها, karna saongghuna, فإنها, karna saongghuna wasawis, فإنها, karna saongghuna wasawis, فإنها, karna saongghuna wasawis, إن دخلته, lamon maso' ponapa wasawis, hu dâ' qalbuhu, أفسدته, maka ngarosak ponapa wasawis, hu dâ' qalbuhu. ويعسر, bân malarat, بعد ذلك, salastarèna ka'dissa-ka'dissa dukhul. ويعسر, bân malarat, بعد ذلك, salastarèna ka'dissa-ka'dissa dukhul, إخراجها, ponapa makalowar wasawis, منه, dâri qalbihi, ponapa makalowar wasawis, منه, dâri qalbihi. Nèka polè, èolanga polè dâri adâ', nèka kan Adab Sulukil Murid. Nèka kètab sè di antarana kètab sè palèng sederhana kaangghuy membimbing kita jalan menuju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tojjhuna abâ' nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' nèka murid. Murid nèka orèng sè ngarebbhâghi Allah Ta'ala nèka murad. Karena tojjhuwân abâ' nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè bâdâ syekh sè membimbing, ghuru sè membimbing nèka sajân ceppet madâpa' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, asalkan essèna nèka èngghi jhughân orèng sè arif, orèng sè arif. Samangkèn panèka malarat, bânnè tadâ' malarat. Palèng bhunten kita maca kètab-kètab orèng-orèng arifin akadhi kètab panèka. Ponapa lu-ghâlluna jhâlân menuju ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sebbhuttaghi sabbhân nèka, awwalut thariq ba'itsun qawi, kemauan sè bi' Allah Ta'ala èsabâ' ka atèna seorang hamba. Sè andi' kemauan ghellâ', orèng nèka bisa taterjhât kaangghuy dhuli alako ta'at. Bân kemauan ghellâ' nèka èsabâbbhâghi terkadang kalabân ollè mau'idhah, tako' akhèrat, bân samacem, kadhâng èsabâbbhâghi sakè' kadhâ' bân samacemma. Bân kita èpakon rè-nyarè kaangghuy ngaollè nafahat nèka, kaangghuy ngaollè ponapa sè raman dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè mataterjhât abâ' kaangghuy alako ta'at. Di antarana ghânèka toju' neng majlis-majlis, hadir acara-acara bhâghus. Karena nèka terkadang bâdâ sir, bâdâ nafahat sè dâri panèka nyebâbbhâghi abâ' ollè hidayat can orèng, pas ollè hidayat, pas bân samacemma. Nah, kedua, mon la ollè panèka kodhu jâgâ, kan? Kodhu jâgâ. Mon la andi' napa ba'is qawi nèka kodhu jâgâ, karena ta' sakabbhiyânna orèng èparèngè napa nèka. Dhing marè jâgâ, sè partama nèka atobhât. Jhâlân partama panèka atobhât. Karena ta' mungkin kita dâpa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sementara kita bânnya' dhusa, bânnya' tanggungan-tanggungan ka orèng, kadholiman ka orèng, madlama ka orèng, bân samacemma. Karena fa innal ladzi takunu dhimmatuhu murtahanatan bi huquqil khalqi la yumkinuhu sayr ilal haqqi. Orèng sè bânnya' tanggungan-tanggungan ka orèng laèn, tanggungan dhusa pernah la nyala bânnè kènè' bân samacemma, nèka ta' mungkin dâpa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagghun lambâng-lambâng pon nèka. Bisa moga kita èpaghâmpang kaangghuy wusul ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajjhân kita ajhâlân tertadi-tadi kan pakon usaha kaangghuy dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanajjhân kita ajhâlân ka' tertadi-tadi. Karena Allah Ta'ala nèka mon kabulâna masemma' ka Allah, shibron, satu jengkal, mon Allah Ta'ala nèka masemma' sahasta. Mon kabulâna Allah nèka masemma' ka Allah kalabân ajhâlân, maka Allah Ta'ala nèka dâteng ka hambana kalabân harwala, kalabân ponapa berkah, artèna kalabân lebbi ceppet. Artèna kita nèka sambut kalabân lebbi ceppet bi' Allah Ta'ala, ètèmbhâng masemma'an kita. Mè' pon masemma' sakèlan, nambâi kasunnatan-kasunnatan, sè asal ta' duha nambâi. Nèka Allah Ta'ala sajân masemma'an ètèmbhâng kita. Kèng tapè kadhâng bânnya' aghyar sè aganggu kita, èngghi di antarana HP nèka. Sehingga jâwâbbhâghi radha'il nèka ghellâ', radha'il nèka khawatir, gangguan bân samacemma, nyekrol HP bân jam-jam, kabhâr sadhunnya maso' ka cèthagghâ. Pas dhâddhi pengamat, pasan. Dhing la arassa dhâddhi pengamat. Komentar rèya, komentar rèya bân sabhârâng. Nèka khawatir nèka. Khawatir, ta' dhuli anu. Seandainya abâ' sibuk dhâri abâ' dhibi', ta' osa komentarè orèng, ya samacemma, samacemma. Pas dhâddhi pengamat, pon nyekrol HP saarè, pas dhâddhi pengamat. Sabhârâng sè komentarè. Karena kabhâr nèka, khobar kan, khobar ma yahtamilus sidqa wal kidzbah. Bhârâng sè bisa bhender, bisa sala, nèka kabhâr nèka, sè bâdâ è HP, bâdâ sè napa bân sabhârângnga. Kecuali dua kabhâr, kabhâr Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabhâr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè maqtu'un bi sidqihi, sè pastèyaghi kabhendherranna. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Kafa bil mar'i kadziban ay yatakallama bi kulli ma sami'." Orèng rè cokop ècap orèng sè lècèkan, mon abhânta dhâri sabbhân-sabbhân bhârâng sè èkèdhing. Sanajjhân kan pernah ngèdhing, kèng ghun èkabhânta kabbhi. Nèka cokop èkoca' lècèk nèka. Karena napa mestè bâdâ sè èobâ, bân samacemma, bân samacemma tambâi. Tèmbhâng orèng bânnya' bhânta, bânnya'an bhâi kalèrona. Sanajjhân pernah ngèdhing kabbhi, engko' ngèdhing di luar iyâ, ta' kennèng kabhânta kabbhi. Ta' kennèng kabhânta kabbhi. Nèka jâwâbbhâghi khawatir ar-rabi'ah. Jadi, èpakon jâgâ, sing oleh kita sebagai murid, ini kepada usaha, ini Kaulâ maca kètab nèka pertama kaangghuy abâ' dhibi'. Minal wasawis wal afat, dari gangguan-gangguan wal afat, khawatir ar-radi'ah, sè jhubâ', pèkkèran-pèkkèran jhubâ' bân samacem nèka sakèrana jâgâ. Sopajâ apa? Dâremma carana ajâgâ salaèn kalabân wirid, ibadah bân samacemma? Nah, ponapa alako hal-hal sè positif? Kalakowan roma bân samacemma. Niyatin kalabân niyat sè bhâghus. Kan apa nyarè kasab kan niyatin niyat sè bhâghus nèka ghânjhârân rajâ. Wal yuqim ala babi qalbihi hajiban minal muraqabah yamna'uha minad dukhul ilaihi. Jhughân neng atè kita nèka kodhu bâdâ muraqib, artèna bilâ bâdâ khawatir maso'a prasangka jhubâ' ka orèng, bâji ka orèng, nèka stop. Kaènga jhâ' nèka bhârâng sè makotor ka atè. Atè abâ' la kotor, sè jhân tambâi. Karna mon la maso' nèka bhâkal ngarosak. Bilâ kadhung maso', malarat sè makalowara, sè marsè'na. Sè marsè'na malarat. Silakan, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yubaligh fi tanqiyati qalbihi alladhi huwa mawdi'u nadhari rabbih minal maili ila syahawatid dunya wa minal hiqdi wal ghilli wal ghissi li ahadin minal muslimin. Wa min dhanni su' bi ahadin minhum, wal yakun nasihan lahum, rahiman bihim, musyfiqan alaihim, mu'taqidal khaira fihim, yuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsihi minal khairi, wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi minasy syarri. Wal ta'lam ayyuhal murid anna lil qalbi ma'asiya hiya afhasyu wa aqbahu wa akhbasu min ma'asil jawarih, wa la yasluhul qalbu li nuzuli ma'rifatillah wa mahabbatihi ta'ala illa ba'da takhalli anha wa takhallusi minha, fa min afhashiha al-kibru war riya'u wal hasadu. Wal yubaligh, bân mabângèddhâ pasèra murid, wal yubaligh, bân mabângèddhâ pasèra murid, fi tanqiyati qalbihi, è dhâlem mabersè atèna murid. Alladzi èngghi qalb, alladzi èngghi atè, huwa sè dhinèng atè qalb, maudhi'u nadhri rabbih, panèka tempat panèngalna Pangèranna murid, tempat nèngalna Pangèranna murid, maudhi'u nadhri rabbih, tempat nèngalna atèna murid. Mabersè dhâri napa? Minal maili, dhâri condong, ila syahawatid dunya, dâ' ka kasennengngan-kasennengngan dhunnya. Ila syahawatid dunya, dâ' ka kasennengngan-kasennengngan dhunnya. Jhâ' toro'è kabbhi napa sè èkakarep abâ' nèka. Sanajjhân sè halal, nèka mon ètoro' kabbhi, dhâggi' wah mènta sè haram, mènta sè subhat, mènta sè haram, samacemma. Ya, palèng bhunten hal-hal sè ta' aghuna. Misalkan, neng akhèrat, jhâ' toro'. Otabâ palèng bhunten sè palèng mabâ hal-hal sè larang syarè'at. Nèka sè palèng mabâ. Karna katingkat. Wa minal hiqdi, bân dhâri kabhenjiyan. Hiqd, nyimpen parmosowan, ta' ghellem ambu. Parmosowan, wal ghilli, bân dendam. Wal ghisyi, bân curang. Artèna mon bisa, nèka nèpowa, ghisyi. Artèna mon bisa, nèka macalaka'a, anèka ghisyi, nèka curang. Li ahadin minal muslimin, dâ' ka sèttong orèng minal muslimin, dhâri bânnya'-bânnya' orèng Islam, jhâ' andi' sèpat napa nèka. Ka sabhârângnga, mon parlo, anèka napa, andi' sèpat curang, sè sakèng nemmo èndhângnga. Mangennengnga. Dhâ' nèka sèpat-sèpat jhubâ', sèpat-sèpat jhubâ'na abâ'. Wa minadh dhanni su' bi ahadin minhum. Wa minadh dhanni, bân dâri panyana jhubâ' bi ahadin kalabân sèttong orèng minhum dâri muslimin. Nyana jhubâ', kaulâ pèkkèran jhubâ', karna èsebbhâbbhâghi dâri abâ' dhibi' sè jhubâ'. Sanajjân kita kodhu bâdâ dhâbu, napa, èpakon, kaloppaèn kaulâ ka, nah, anu makolana, kita èpakon, napa, aghâbây sanjhâta dâri su'idzon nèka. Maksoddhâ napa? Maksoddhâ jhâ' los-polos ghâllu. Terutama ka orèng ghi' bhuru kennal, misalkan jhâlânan utama, kajheddhingan, tasè patoro' ka orèng sè ta' kennal, kodhu mat. Bânnè pon husnudzon pas sapanèka kabbhi ka orèng, enten. Enten. Kita pagghun kodhu ngastètè. Su'udzon nèka sabâdâna orèng la pas jhubâ'in sangka tarètanna, tatangghâna, bân samacemma. Saèngghâ atè kita berrâ' bân samacemma. Terkadang panyakèt dhahir nèka èsebbhâbbhâghi dâri nèka. Karna lakon-lakon ka orèng, su'udzon ka orèng saèngghâ darah tinggi, stroke bân samacemma. Nèka kita panyakèt bâtinna nèka. Wal yakun bân beccè' bâdâ apa sè remman. Nasihan panèka orèng sè ngarebbhâghi bhâghus. Nasihan panèka orèng sè ngarebbhâghi bhâghus lahum dâ' ka muslimin, rahiman tor bellas bihim dâ' ka muslimin. Musyfiqan tor simpati alaihim dâ' ka muslimin. Musyfiqan tor simpati alaihim dâ' ka muslimin. Kita kodhu ngarebbhâghi bhâghus dâ' ka orèng Islam nèka. Mangkana neng du'a-du'a kita nèka bâdâ, "Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat." Nyo'on sapora'aghi orèng Islam, lakè orèng Islam nèka termasuk sifat nasihan lahum, ngarebbhâghi bhâghus dâ' ka mereka. Saèngghâ mereka èsapora bân samacemma nèka, seakan-akan mon orèng ta' tao kehadiranna du'a ka orèng laèn, nèka berrâ' adu'aaghi orèng laèn, sèngko' dhibi' kita. Marè du'aaghi orèng Islam sè laèn bân samacemma. Kita du'aaghi orèng laèn nèka, malaèkat ajâwâb. Mon kita du'aaghi orèng laèn, è dâlem ajâwâb malaèkat, "Wa laka mitsluhu," dhâbuna malaèkat. Bâ'na kadhâ'. Adu'aaghi fulan, misalkan, bârâmma bârâs, "Wa laka mitsluhu." Fulan terlancar rezekkè, "Wa laka mitsluhu," dhâbuna malaèkat. Mangkana neng Ihya sè dhâbuwâghi di antara ulama nèka bâdâ sè adu'aaghi ca-kancana, dhingghâ sojud èsebbhut nyamana tong-sèttong, karna ngarep du'ana malaèkat. Mangkana termasuk du'a sè mustajab nèka du'a ala dhahril ghaib. Du'a ala dhahril ghaib. Napa du'a ala dhahril ghaib? Sampèyan messeng ka kancana, "Ko' du'aaghi, yâ, terparèngna dâjâ-dâjâ," misalnya, du'aaghi ongghu bi' kancana. Nèka du'a ala dhahril ghaib. Artèna du'a nalèkana tadâ' orèngnga. Mu'taqidan al-khair fihim. Mu'taqidan berkeyakinan al-khair, bhâghus fihim è dâlem muslim. Mu'taqidan ay keyakinan al-khair, bhâghus fihim è dâlem muslim. Yuhibbu, lebur lahum dâ' ka muslim. Ma yuhibbu, ma dâ' ka bhârâng yuhibbu sè lebur, li nafsihi dâ' ka abâ'na. Murid minal khairi, dâri kabhâghusân, wa yakrahu bân sengngit, lahum dâ' ka muslim, ma yakrahu ma dâ' ka parkara yakrahu sè sengngit, pasèra murid, nafsi dâ' ka abâ'na murid, minasy syarri, dâri kajhubâ'ân, wal ta'lam bân beccè' onènga. Wal ta'lam bân beccè' onènga ayyuhal murid, he bânnya'-bânnya' murid, anna lil qalbi, saongghuna panèka èkaandi' atè, ma'asi, ponapa kama'siyatan, iyâ sè dhinèng ma'asi, afhasyu, afhasyu panèka lebbi jhubâ', wa aqbahu bân teggessa lebbi jhubâ', wa akhbathu bân lebbi jhubâ' kèya maksodda nèka, tapè bhâsa Arab nèka sakèng bânnya'an mufradat nèka al-fuhsyu wal qubuh wa khabath nèka acem-macem tingkatna. Khabath nèka dâri jhubâ' mabâji'. Min ma'asil jawarih, dhâri bânnya'-bânnya' ma'sèyatta. Min ma'asil jawarih, dhâri bânnya'-bânnya' ma'sèyatta bhâdhân, wala yasluhu, bân ta' patot al-qalbu ponapa atè, linuzuli ma'rifatillah, kaangghuy toronna ma'rifat dâ' ka Allah, wa mahabbatihi ta'ala, bân pangalebur dâ' Allah Ta'ala, bân wa mahabbatihi ta'ala, bân pangalebur Allah Ta'ala, illa ba'da takhalli, illa ba'da takhalli, angèng ba'da takhalli samarana abhâbhersè. Illa ba'da takhalli, angèng samarana abhâbhersè anha dhâri ma'asi. Wat takhallus minha, wat takhallus bân bebas minha dhâri ma'asi. Wat takhallus bân bebas minha dhâri ma'asi. Bâdâ takhalli, bâdâ tahalli. Takhalli bil kha, tahalli bil ha. Nèka serrèng sebbhuttaghi dâlem kètab-kètab tarbiyah, kètab-kètab ajâgâ atè. Atè nèka nambu takhalli, abhâbhersè minar radha'il, dhâri sèpat-sèpat buruk. Sèpat-sèpat buruk napa dengki bân samacemma. Samarèna takhalli nèka tahalli, berhias. Sè marè panyèngghâ sèpat buruknya berhias, tahalli dhâri sèpat-sèpat al-mahmudah, sèpat-sèpat sè terpuji. Kemudian, wa min adh-dhanni su', bân prasangka suba' dâ' muslimin. Wa mu'taqidan al-khair fihim, bân jhughân kodhu nèkot'aghi bhâghus, berkeyakinan bhâghus dâ' ka muslimin. Berkeyakinan bhâghus, rèng Islam rèya misalkan. Karena rèng Islam nèka, orèng secara umum nèka adalah. Adalah. Napa adalah nèka? Adalah nèka ta' alako dhusa rajâ, ta' nettepè dhusa kènè'. Orèng nèka mon ta' adalah, ta' kennèng ghâbây saksè, baik nikah bân samacemma. Saksèna bulân, dhing la ru'yat bân samacemma. Nèka pertama adalah. Mon ta' adalah nyamana fasik. Mon ta' adalah nyamana fasik. Fasik nèka alakowan dhusa rajâ, tapè istiqomah dhusa kènè', bân kato'atanna ta' lebbi bânnya' dhâri ma'sèyatta. Nèka fasik nyamana. Nèka ta' adalah nèka. Ta' kennèng ghâbây saksè nèka, ta' kennèng ghâbây sabâdhâna saksè. Ta' èkaparcajâ orèng nga' nèka. Dhâddhi sè koca' adil, pon neng kètab, bânnè polana tongnga bâri' 10, tongnga bâri' 10 bânnè nèka. Nèka sè koca' adalah. Napa adalah? Ta' alako dhusa rajâ, ta' nettepè dhusa kènè', pas napa ma'sèyatta ta' lebbi bânnya' dhâri to'atta. Samangkèn malarat orèng sè ta' alako dhusa kènè'. Carana dhâremma malè adalah kato'atan bânnya'an bân kama'sèyatan. Sè abârâ jemaah, sè nèka, sè nèka, bân sabârâng sè atobhât. Malè kita ta' fasik. Lamun bâdâ orèng secara umum nèka sifatnya adalah muslimin secara umum, kecuali misalkan sampèyan mengisbat bahwasannya orèng nèka alako dhusa rajâ, orèng nèka nettepè dhusa kènè', baru nèka fasik ta' adalah. Kemudian, yuhibbu ma yuhibbu li nafsihi minal khair. Sehingga kewajiban kita nèka sè lebur ka abâ', sè kalebburin abâ' nèka kodhu èkaandi' orèng laèn. Sè kalebburin abâ', artèna arè mon èkaandi' orèng pakowa sennengnga, mon orèng èberri' nga' rèya, ngakan nga' rèya pakowa sennengnga, dhi sakalè sedekah nga' rèya bân samacemma. Dhi sakalè madhâ'âr orèng bân samacemma. Otabâ hal-hal sè laèn sè ta' lowang ka kita, misalkan. Pokok sè masenneng ka orèng, jhâlân nyaman bân samacemma, ta' mamalarat ka orèng, ta' ngermènger ka orèng, terkadang mon samangkèn. Kan ta' osa abhândhâ nèka ta' ngermènger ka orèng. Justru terkadang sè maèngèra nèka nambu abhândhâ, nambu andi' salon rajâ bân samacemma. Pokokna nyaman orèng mon ta' ngèr-ngèran bengko-bengko, ta' osa, oh, di ngangghuy headset bhâi. Samangkèn osom headset. Ghi' nyellang orèng terkadang salon, tegger-tegger kadhâng. Tegger-tegger ngaganggu karè ngajhi, karè ngasolat bân samacemma. Ma' bisa bân lebur punya. Kènè' sè manyaman ka abâ'na, ghi' sè ta' nyaman ka abâ'na, orèng laèn ta' nyaman kèya. Kodhu sapanèka. Wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsihi minasy syarr. Sapanèka jhughân kajhubâ'ân sè andi' sè ta' nyaman ka abâ'na, ka orèng laèn jhughân ta' nyaman, ka tatangghâna ta' nyaman. Maka dhâri panèka kodhu saling pengertian, tenggang rasa istilahna. Bân kaonèngè bahwasannya neng atè nèka bâdâ maksiat sè lebbi parah bân lebbi jhubâ' ètèmbhâng maksiatta anggota bhâdhân. Padâ parah kèya, kèng lebbi parah maksiatta atè nèka. Sèngghâ mon neng atè maksiat, anèka atè nèka ta' patot kaangghuy bisa ma'rifat ka Allah, cinta ka Allah, otabâ kalèbunna Allah. Nèka ta' patot jhâ' kennengnganna tor-kotor. Kecuali samarèna tahalli, samarèna abersihan dhâri sifat-sifat jhubâ' ghellâ', wat takhallus minha, bân mabebas dhâri sifat ghellâ', dhâri sifat jhubâ' ghellâ'. Ayo, lanjut. Bahasa maosa. Nah. Tadi. Tiga dulu sebelum ini. Itu cek mana? Famin afhasyiha al-kibru. Famin afhasyiha, maka panèka satengnga dhâri palèng jhubâ'ân ma'asi, al-kibaru, dhinèng takabbur, al-kibaru dhinèng takabbur, war riya'u bân riya', wal hasadu bân hasad. Dhâddhi palèng jhubâ'ân, di antara palèng jhubâ'ân ponapa maksiat atè nèka al-kibr. Nèka maksiat kèya atè nèka. Karena sementara kita sè sering ngèdhing lambâ' nèka maksiat tatanang malolo. Ternyata neng atè bâdâ kamaksiatan kèya. Neng atè bâdâ kamaksiatan kèya. War riya' wal hasad, bân sifat hasad, sifat dengki. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Fal kibru yadullu min sahibihi ala ghayatil hamaqati wa nihayatil jahalati wal ghabawati. Wa kaifa yaliqut takabburu mimman ya'lamu annahu makhluqun min nutfatin madiratin wa 'alal qurbi yasiru jifatan qadiratan wa in kana 'indahu syai'un minal fadaili wal mahasini. Fadzalika min fadlillahi wa sun'ihi, laisa lahu fihi qudratun wa la fi tahsilihi haulun wa la quwwatun. Awala yakhsha idza takabbara ala ibadillahi bima atahu Allahu min fadlihi ay yaslubahu ma a'tahu bisu'i adabihi wa munaza'atihi li rabbih fi wasfihi, li'annal kibra min sifatillahil jabbaril mutakabbir. Wa ammar riya'u fayadullu ala khuluwi qalbil mura'i min 'azamatillahi wa jalalihi, li'annahu yatasanna'u wa yatazayyanu lil makhluqina wa la yaqna'u bi 'ilmillahi rabbil alamin. Wa man 'amilas shalihati وأحب أن يعرفه الناس بذلك ليعظموه ويصطنعوا إليه المعروف، فهو مراء جاهل راغب في الدنيا، لأن الزاهد من لو أقبل الناس عليه بالتعظيم وبذل الأموال لكان يعرض عن ذلك ويكرهه، وهذا يطلب الدنيا بعمل الآخرة، فمن أجهل منه؟ وإذا لم يقدر على الزهد في الدنيا فينبغي له أن يطلب الدنيا من المالك لها وهو الله، فإن قلوب الخلائق بيده يقبل بها على أقبل عليه ويسخرها له فيما يشاء. Cokop, cokop. فمن أفحشها فالكبر, فالكبر, maka dhinèng takabbur يدل panèka nuduwaghi من صاحبه dhâri orèng sè andi' sifat kibr, على غاية الحماقة ing attasèn punca'an katololan. على غاية الحماقة ing attasèn punca'an katololan, ونهاية الجهالة bân katoka, katok nèka bâtessa, ampossa. ونهاية الجهالة bân ampossa kabudhuwân, والغباوة bân tegghessa kabudhuwân. وكيف bân hale kadhi ponapa يليق patot التكبر ponapa sifat takabbur angghâ ممن dhâri orèng يعلم sè tao pasèra man أنه saongghuna man مخلوق panèka èbâdhi من نطفة dhâri mani مذرة sè menjijikkan. وعلى القرب bân ing attasèn zaman sè para', يصير dhâddhi pasèra man جيفة mutakabbir, جيفة panèka bhâthang قذرة sè menjijikkan. Mon andi' sifat kibr, kan kodhu paèlang nèka. Mon andi' sifat kibr nèka nunju'aghi bahwasannya abâ'na nèka bâdâ neng punca'an kabudhuwân bân kagoblokan. Anapa sebab? Karena ta' patot abâ'na goblok, ta' patot abâ'na kibr, mon sakèng kita nèka onèng asal kadhâddhiyân kita dhâri nutfah, dhâri mani sè menjijikkan. Taseddhing bhâi kan la bâji'. Taseddhing bâji', padahal soccè can madhep kita. Kabhuru sè beccot. وعلى القرب يصير جيفة قذرة, sakejjhâ' aghi' dhâddhi bhâthang sè menjijikkan jhughân. Manossa nèka kalowar dhâri lobângnga kemmè du kalè. Èdukalèyaghi, ghi' dhâri sè lakè', dhâri sè binè'. Èdukalèyaghi sè kalowar dhâri lobângnga kemmè. وإن كان عنده شيء من الفضائل. وإن كان bân lamon bâdâ عنده seddhi'na man. من الفضائل, من الفضائل ponapa dhâri bânnya'-bânnya' kautamaan. وإن كان bân lamon bâdâ عنده panèka seddhi'na man شيء ponapa sesuatu من الفضائل dhâri bânnya'-bânnya' kautamaan والمحاسن bân kabhâghusân, فذلك maka ka'dissa-ka'dissa فضائل المحاسن من فضل الله وصنعه panèka dhâri fadl Allah, anugerahna Allah, وصنعه bân bâdhi'na Allah, èparèngè kapènterran dhâri Allah, parèngè dhunnya dhâri Allah. Ta' patut disombongkan. Ta' patut disombongkan. وليس له فيه قدرة, وليس bân tadâ' له èkaandi' man فيه dâlem syai' قدرة ponapa kakobâsaan, ta' kobâsa manossa nèka. Ta' kobâsa. Pènter, sakè', stroke, èlang kabbhi. ولا في تحصيله حول ولا قوة. ولا في تحصيله bân bhunten è dâlem ngasèllaghi syai' حول ponapa daya, ولا قوة bân kakowadhân, ta' bisa ngasèllaghi saongghuna. Kakowadhân apa ta' bisa ngasèllaghi. Buktèna orèng sè alako sè ponapa lebbi sara ètèmbhâng abâ', sè lebbi kenceng ètèmbhâng abâ', bânnè justru lebbi bânnya' hasèlla ètèmbhâng sè lebbi santai. Berarti nèka bânnè kakowadhânna manossa, bânnè di bawah kendalina manossa. Orèng sè kaya bânnè tantona lakona lebbi rowat, enten. Bânnè kendalina manossa nèka ampon. Aw la yakhsya, ponapa ta' tako', idza takabbara, tatkalana sombong, ala ibadillah, ngatasè kabulâna Allah Ta'ala. Bima atahullahu, bima kalabân parkara, atahu sè aparèng pasèra, sè atahu sè aparèng hu dâ' ka man Allah, pasèra Allah, min fadlihi, dâri fadl Allah, ay yaslubahu, dâ' kodhu ècabut, hu dâ' ka man, hu dâ' ka man, ma a'tahu, ma bhârâng a'tahu sè aparèng pasèra Allah hu dâ' ka man, bisu'i adabihi, bisu'i adabihi, sabâb aghi jhubâ'ân tatakramana man, wa munaza'atihi, bân arebbhu'ân man, li rabbihi, dâ' Pangèranna man, bi wasfihi, dâlem sèfatta Rabb, bi wasfihi, dâlem sèfatta Rabb, li'annal kibra, li'annal kibra, karna saongghuna sèfat sombong min sifatillahi, panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' sèfat Allah Ta'ala, al-Jabbar, sè digdaya, al-Mutakabbir, bân sè maha mutakabbir. Dhâddhi, sèfat kibr nèka, mon sèfat kibr dâri abâ' nèka paèlang, dhuli paèlang. Dhuli pasadar asal dhâddhina abâ' bân nèka sadhâjâ dâri paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sombongnga dâri, misalkan, hasèlla bhâko bân samacemma, misalkan. Mon dhung-kadhung èpojhân bi' Allah Ta'ala, pas karè stres sakana bâri' nèka. Andallaghi la bhâko. Pojhân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, patagghâr cong-bucong. Dâmma polè. Jârèya Allah Ta'ala sè ngator, ta' bisa pas abâ', misalkan, ngatora kamma, ta' bisa bânnè wilayana abâ', ta' bisa kaangghuy sombong. Apa ta' tako' nèka èdhâbuwâghi, mon bân sombong ka manossa? Nah, dâri napa-napa sè èparèngaghi Allah Ta'ala. Kaangghuy ècabut bi' Allah Ta'ala, napa-napa sè èparèngaghi, karana su'ul adab abâ'. Kan su'ul adab abâ' nèka, napa sè èparèngaghi Allah Ta'ala, bong-sombongaghi. Karana sombong sèfat Allah Ta'ala. Munaza'an li Rabbi. Artèna, arebbhu' sèfat Allah Ta'ala. Sè mutakabbir, Allah Ta'ala mutakabbir. Ghi ma'na lafdhiyana sombong. Bân berhak Allah Ta'ala sombong karena sè ponapa? Sè ngaghungè sadhâjâna, gumedhi, bhâsa Jhâbâ nèka gumedhi. Mutakabbir nèka. Wa amma riya, anapun dhinèng riya, fa yadullu, maka panèka nuduwaghi ponapa riya ala khuluwil qalbil mura'i, ing attasèn seppèna atèn orèng sè riya, min 'azamatillah, dâri aghungnga Allah Ta'ala. Dâri min 'azamatillah, dâri aghung Allah Ta'ala, wa jalalihi, bân ngaghungaghi Allah Ta'ala, li'annahu, karna saongghuna mura'i, orèng sè riya, yatasanna'u, panèka berpura-pura. Yatasanna'u panèka berpura-pura, tadâ' ca' Madhurâna ngara berpura-pura. Dhâ-mindhâ. Nah, pè-apè. Yatasanna'u panèka dhâ-mindhâ. Berpura-pura pasèra mura'i, wa yatazayyanu bân berhias pasèra mura'i lil makhluqin, kaangghuy bânnya'-bânnya' makhluk. Wa la yaqna'u bân ta' puas bi ilmillahi rabbil alamin, kalabân pangaonèng Allah Ta'ala sè mangèranè alam. Orèng riya nèka nunju'aghi kosong atèna, kosong atèna dâri ponapa kaagunganna Allah Ta'ala. Agung Allah Ta'ala, mon abâ' è atè nèka èssè agung Allah Ta'ala, bân ngagungaghi Allah Ta'ala, anèka ta' kèra berpura-pura kaangghuy èalem orèng, ta' andi' kasempadhân kaangghuy panèka. Karena napa? Karena sè èarep panilaianna Allah, bânnè panilaianna orèng. Bânnè panilaianna orèng. Berarti orèng riya nèka ta' puas ka pangaonènganna Allah Ta'ala, ka ponapa? Ka panilaian Allah Ta'ala. Bân orèng sè riya bi' Allah Ta'ala, ghu'-lagghu' nèka ponapa? Èpakon mènta ghânjhârân ka orèng sè èkariya'in. Berarti terro alemma rowa, terro alemma rowa. Ya Allah Ta'ala èpakon mènta ka orèng sè èmaksod ghellâ'. Bân ta' bisa bherri' ghânjhârân, kan sè aberri' ghânjhârân Allah Ta'ala. Dan nèka terkadang maso' di dalam hal-hal sè kènè' iyâ. Iyâ, terkadang abâ' entar nyoladin jenazah, ngarepot jenazah orèng, kèng ta' nyaman ka tatangghâ. Mungkin ollè ta' nyaman malolo, nèka saongghuna. Ollè nyaman, ghi karna ghi tatangghâ ta' èrasanè bân samacemma. Ghi kaangghuy ghânjhârân mon murni karna nèka ghi ta' ollè. Èpakon mènta ka tatangghâ bi' Allah Ta'ala padâ roma. Yâ, dârâ masih bhender. Ghi niyatin karna èpakon syariat pertama. Èpakon syariat bân huququl jiran, termasuk hak ka tatangghâ. Nèka bhâkal adâ'. Dhâddhi, niat nèka sangat penting. Niat sangat penting. Tatapè, riya nèka, sètan nèka panyobâna akad-tingkat. Dhing sampèyan jhân ajhâr ikhlas, sètanna jhân tèngghi. Sehingga èdhâbuwâghi bi' ulama, "Tarkul amal mukhafatar riya min makaidisy syaitan." Sehingga terkadang dâpa' sampèyan jhân ngantang ikhlas-ikhlas, mon riya la torot bhâi ta' osa riya, malè ta' riya. Torot bhâi malè ta' riya, kok ta' anu, ta' malè ta' riya. Lah nèka jhughân napa pancèngnga sètan nèka. Pancèngnga sètan sè tèngghiyân. Karna napa? Ninggal amal karna tako' riya nèka termasuk pancèngnga sètan. Termasuk makaidisy syaitan. Sètan la tèngghiyân. Sehingga sampèyan la jhâ' sedekah rèya pon karè anu dhâggi' pas riya. Kita ada sama sekali pun rokokan. Ta' beramal sekali. Mangkana cèpon ghuru kaulâ nèka alako bânnya' amal bhâghus. Karna mon sabbhâng sè bucco', kasem pon sakrèsep. Mon satrèk makè bucco', ghi' bânnya'an ta' bucco'. Lako bânnya' amal. Masa' sabbhâng satrèk wah bucco' kabbhi? Kan ta' mungkin. Mesti bâdâ ghus-bhâghus. Mon sapaghâm sanèka, mungkin dâpa' ka bucco' kabbhi. Mangkana mabânnya' sakalè. Jadi sombong, takabbur, riya nèka termasuk penyakit atè. Macem-macem, macem sombongnga macem-macem. Dhing la ngantang andi' nèka misalkan. La ngantang andi', sè asal sepèdana motoran, sè asal sepèdana dhut-dhut la jhân bhâghus. La sè jhân sengka sè apolonga bân ca-kanca alumni, sè hadir isadat la bâk sengka ollè dhâddhi bos biyasa. Nèka penyakit kèya nèka. Macem-macem pamaso'. Maso' entar ta' maèn gitu. Hadir ka isadat la ta' patè maèn gitu. Èngghi la ta' osa, èngghi ta' osa ngecap sampèyan, wah, sombong, ta' osa. Ta' osa. Sampèyan dhibi' bhâi pon. Berarti sè ta' apolong, berarti sè ta' entar sombong enten, ta' bâsa panèka. Wa man amila shalihat, wa man bân dhinèng pasèra orèng amila panèka lamon alako pasèra man shalihat, dâ' bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus, wa ahabba bân lebur, ay ya'rifahun nas, ay ya'rifah, dâ' kodhu tao, hu dâ' ka man annasu pasèra manossa, bidzalika dâ' ka'dissa shalihat, kalakowan sholeh, liyu'azzimuhu, kaangghuy ngagungngaghi pasèra nas, hu dâ' ka man, wa yastani'u, bân alako pasèra manossa, ilaihi, dâ' ka man, al-ma'rufa, dâ' kabhâghusân, fahuwa, maka dhinèng man, mura'in, panèka orèng sè alako riya. Mura'in panèka orèng sè alako riya. Mura'in panèka orèng sè alako riya. Jahilun, tor budhu. Raghibun, tor senneng. Raghibun, tor senneng. Fid dunya, è dâlem dhunnya. Fid dunya, è dâlem dhunnya, li anna zahida, karna saongghuna orèng sè zuhud. Man law aqbala, man. panèka orèng. Lau aqbala lamon ngadhep an-nasu pasèra manossa alaihi ngatasana man. Bitta'dhimi kalabân ngagungngaghi, wa badlil amwal, bân ngorbhânnaghi bânnya'-bânnya' arta, lakana, yaktèna bâdâ, maka yaktèna bâdâ pasèra man, yu'ridu panèka mèngo an dzalika dâri ka'dissa'-ka'dissa' iqbal, wa yakrahuhu bân sengngèt pasèra man hu dâ' ka iqbal. Wa hadza bân dhinèng panèka man yatlubud dunya, panèka nyarè pasèra man ad-dunya dâ' ka dhunnya, bi amalil akhirati kalabân kalakowan akhèrat. Faman ajhadu minhu, faman maka ka'dimma orèng, faman maka ka'dimma orèng ajhadu panèka lebbi bhudhu minhu dâri man. Dhâddhi, orèng sè riya nèka ta' cokop ka pangaonènganna Allah Ta'ala, ghi' terro ka pangalemma orèng laèn. Maka dâri panèka orèng sè alako parkara soleh bân ma' dâri orèng nèka ènilai positif, èagungngaghi, nèka orèng sè riya jahil, jhughân bhudhu, raghibun fid dunya, senneng ka dhunnya, nèka senneng ka dhunnya. Karna orèng zuhud, orèng zuhud nèka misalkan orèng nèka ngadhep kabbhi kalabân ta'dhim, bahkan mengorbankan hartanya, maka orèng zuhud nèka ta' senneng ka enga' nèka. Karna penilaianna orèng zuhud nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè sè koca' zuhud nèka kita pas nèngghâl arta bil kulliyah kalabân apa, sadhâjâna ta' osa mandhâr remma, bânnè. Sè koca' zuhud nèka Mungkin nèka bânnya' mon polana maqalah dâri ulama tentang zuhud nèka. Tentang zuhud, palèng bhunten zuhud kita nèka nèngghâl dhunnya sè yamilu ila maksiyah. Dhunnya sè narèk kama'siyatan, nèka sè palèng mabâ. Kemudian, dhunnya yusyghiluni anit tha'ah. Dhunnya sè masibuk dâri kata'atan. Nèka sè tèngghiyân. Sè dâri lebur ka dhunnya, aburu dhunnya. Ta' sempat sè nambâ kata'atan, sè duha, ta' sempat bân samacemma. Sè palèng tèngghi kazuhudan, yahulu baini wa bainat tahaqquq bi ma'rifatikal khassah wa mahabbatikal khalisah. Nèka sè palèng tèngghi. Dhunnya sè menghalangi dâri ma'rifat dâri Allah Ta'ala. Dhunnya sè menghalangi dâri lebur dâri Allah Ta'ala, nèka tingkat-tingkat tèngghi pon nèka. Jadi, coba ki zuhud nèka tarku ma la yanfa'u fil akhirah, nèngghâl napa-napa sè ta' manfaat neng akhirat. Iki termasuk hal-hal sè ta' manfaat neng akhirat, termasuk zuhud. Taba an-nadhru ila dunya bi aini zawal. Dhunnya nèka bhâkal zawal, ca'aghi bhâkal tadâ', ta' osa dikabbhiyaghi. Nèka termasuk panilaianna orèng zuhud dâ' ka dhunnya. Otabâ qasrul amal, qasrul amal. Ta' lanjhâng, ponapa? Ta' lanjhâng angen è dhunnya. Kan sè mabahaya abâ' nèka qasrul amal polè. Amal, bânnè amal, amal. Lanjhâng pangangen, terro dâ'iyâ, terro dâ'iyâ, terro dâ'iyâ, terro dâ'iyâ. Can orèng cita-cita nèka, bânnè cita-cita nèka. Kita ollè merencanakan hidup, tapè lanjhâng ngen-angen nèka ta' ollè nèka. Lanjhâng ngen-angen nèka maloppa akhèrat, maloppa patè. La omor 50, omor ghi' terro dâ'iyâ, terro dâ'iyâ, terro dâ'iyâ. Sakejjhâ' ghi' terro matè, ta' sempat adâ' remma. Nèka tulun amalnya. Kemudian, wa hadza yatlubud dunya, wa hadza bân dhinèng panèka mara'in yatlubu panèka nyarè pasèra mara'in ad-dunya dâ' ka dhunnya bi amalil akhirah kalabân kalakowan akhirah, faman ajhalu minhu. Orèng sè riya nèka nyarè kalakowan akhèrat, apa napa? Nyarè dhunnya kalabân kalakowan akhèrat. Maka sèra sè lebbi budhu ètèmbhâng nèka? Jhâreng amal akhèrat nèka Allah Ta'ala sè asajjhâ. Pas terro dhunnya dâri amal akhèrat. Sèra sè lebbi budhu ètèmbhâng nèka? Kan sapanèka. Wa idza lam yaqdir 'ala zuhdi fid dunya, wa idza lam yaqdir bân tatkalana ta' mampu pasèra man 'ala zuhdi ngatasè zuhud fid dunya è dâlem dhunnya, ta' bisa zuhud è dhunnya sampèyan. Fayanbaghi maka patot lahu andi' man ayyatluba ponapa kodhu nyarè ad-dunya dâ' ka dhunnya, minal maliki laha, minal maliki dâri sè andi' laha dâ' ka dhunnya. Wa huwa bân dhinèng Malik, Allahu bân Allah. Mon ta' bisa zuhud è dhunnya, panèka nyarè dhunnya dâ' ka sè andi' dhunnya Allah Ta'ala. Kalabân alako biyasa, tantona ta' osa kalakowan akhèrat ghâbây alako dhunnya. Fa inna qulubal khalaiq, karna saongghuna bânnya'-bânnya' atèna makhluk, biyadihi panèka bâdâ è kakobasaan Allah. Yuqbilu mangadhep Allah biha kalabân qulub, 'ala man aqbala ngatasè orèng aqbala sè ngadhep pasèra man 'alaihi ngatasè Malik, yusakhkhiru bân manotot pasèra Allah dâ' ka qulub lahu dâ' ka man, lahu dâ' ka man fima yasha, fima è dâlem parkara yasha'u sè akarep pasèra Allah, yasha'u sè akarep pasèra Allah, yasha'u sè akarep pasèra Allah. Karna Allah Ta'ala sè ngandi' atèna makhluk. Dhâddhi sampèyan kesimpulanna ta' osa, kita ta' osa nyarè ponapa, ta' osa nyarè dhunnya kalabân kalakowan akhèrat. Ta' osa kalakowan akhèrat kita terro bâjârân dhunnya. Ta' osa. Karna napa? Karna cokop Allah Ta'ala pon sè aghânjhâr bân sè ngaonèngè kalakowan akhèrat kita. Bân saongghuna atèna manossa nèka sè membolak-balikkan Allah Ta'ala. Artèna sampèyan terro simpati orèng kalabân alako akhèrat, nèka ta' mungkin mon bi' Allah Ta'ala ta' èpasimpati. Wa yuqbilu biha 'ala man aqbala 'alaihi yusakhkhiruha. Bahkan bi' Allah Ta'ala, kor dhunnya bân essèna nèka èpanyandher ka orèng sè ngadhep dâ' Allah Ta'ala. Para ulama-ulama sè ikhlas, bân ulama-ulama sè karna Allah Ta'ala nèka ta' kennèng tambâ rejekkèna. Nyandher dhibi'. Ta' osa ka pola bân samacemma. Bahkan makè ta' ghâllu ta' endâ' napa. Nèka. Dhâddhi, karna sè ngandi' nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ngandi' atèna manossa. Dhâddhi, kalakowan kita nèka, kalakowan akhèrat ta' osa ngambri bâjârân dhunnya. Dhâddhi, kesimpulanna, sèng pasal samangkèn nèka, murid, kita sebagai murid, sè pertama, ijtihad è dâlem abersè'è atè dâri gangguan-gangguan. Gangguan apa bhâi? Gangguan wasawis. Pokok sè mapecca kita, sè mapecca himmah kita, sè mapecca tojjhuwân kita ka Allah. Bâji' ka orèng, bân samacemma. Kemudian, neng atè nèka kodhu bâdâ muraqabah. Bilâ parkara syubha maso' ka atè, kita ditolak semampunya. Kemudian, polè yubaligh fi tanqiyati qalbihi. Ngabbhiyaghi dâlem mabersè atè dâri sèpat-sèpat sè jhubâ', karna atè nèka tempat panèngalna Pangèran, tempat panèngalna Allah Ta'ala, paghellar panampilan abâ' bhâghus bân samacemma, kèng atè jhubâ', anèka tadâ' arghâna è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân jhughân kodhu kaonèngè neng atè nèka bâdâ maksiat sè lebbi parah ètèmbhâng sekedar maksiat bhâdhân. Bân lebbi sulit tambâna. Ghi' di antarana nèka al-kibr, sombong. Carana maèlang sombong kita, ca'èpon kodhu sadar ghellâ' bahwasanya abâ' nèka dhâddhiyâghi dâri bhârâng sè hina bân sakejjhâ'aghi dhâddhi bhâthang bân samacemma. Bân pakon patako' mon kita takabbur, ya, kabulâna Allah, dâri napa sè èparèngaghi bi' Allah, tako' dhuli ècabut bi' Allah. Kemudian riya. Sè kedua riya, amal-amal kita nèka jhâ' kaangghuy orèng, cokop Allah Ta'ala sè anilai ampon. Kita kadhâng hobi pamaso' riya nèka. Ini kaya pon ghellâ' bâdâ tatangghâ, pon rèpot bân samacemma. Sè merupakan hal-hal sè èpakon bi' syariat, enga' misalkan ngadirin jenazah, bân salat jenazah, bân samacemma. Kèng entar malè ta' rasanè ta' nyaman bân samacemma. Lah nèka paèlang, niyaddhin kadhâ' kaangghuy fardhu kifayah, niyaddhin kadhâ' kaangghuy huququl jiran bân samacemma. Nèka termasuk kariya'an jhughân, mungkin ghun sekedar kita hadir karena malè ta' ècaci bi' tatangghâ, atau bahkan ollè penilaian sè positif dâri tatangghâ. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, semoga kita bisa kaangghuy ngamallaghi pèssèna panèka, bisa abersèyaghi atè dâri radha'il, dâri sifat riya, ujub, sum'ah, bân samacemma. Bân èparèngè sajân kenceng abhâktè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nambâ abhâktè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, alako kasunnatan, bân parèngè taufik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy nambâi kataatan. Sapanèka sè bisa sampaiaghi, hadza minni wal afwu minkum wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.